Шалӑва вӑхӑтра памалла. Ҫакна пурте ӑнланаҫҫӗ пулин те Чӑваш Енре ӗҫ укҫине илеймен ҫынсем ҫав-ҫавах пур. Паянхи кун ӗҫпе тивӗҫтерекенсем 2000 ытла ҫын умӗнче парӑмра. Ҫивӗч ыйтӑва правительство ҫуртӗнче тишкерчӗҫ. Хӑш-пӗр предприяти шалӑва палӑртнӑ кун паманран парӑм ӳссех пырать. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енри 51 организацире 146 миллион тенкӗ тӳлемен. Парӑмлӑ 23 предприяти панкрута тухнӑ. Патшалӑх ӗҫлев инспекцийӗн ертӳҫи Алексей Метелкин ҫивӗч ыйтӑва татса парас тӗллевпе мӗнле йышӑнусем тунине каласа пачӗ. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх Чӑвашавтотранс пӗрлешӗвӗн ку енӗпе уйрӑмах лару-тӑру кӑткӑс. Парӑм 79 миллион тенке ҫитнӗ. Ҫавна пула 728 ҫын халӗ те ӗҫ укҫине илеймест. Парӑма пӗтерес тесе пӗрлешӳ автобуссем, ҫавӑн пекех икӗ автовокзала сутма тӑратнӑ. Ҫапла майпа ҫынсем умӗнчи парӑма йӑлтах татма шутлаҫҫӗ. Вӑраха тӑсӑлакан парӑмҫӑсен шутӗнче Улатӑрти холодильник кӑларакан завод тата Шупашкарти пӗрремӗш типографи те пур. Халӑх умӗнчи парӑм виҫи заводӑн 12 миллион тенкӗ пулсан, типографин 11 миллион тенкӗ. Ӗҫ укҫипе ҫыхӑннӑ ыйтӑва республика правительстви куҫран вӗҫертмӗ. Малашне те сӑнаса тӗрӗслесех тӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Олесь Русакова, Татьяна Трофимова, Андрей Шоклев.